Jo, nu wia wie dan soo wiet, daut wie dan ons ieejne Praktiken oppstalen wullen. Un daut wia aum Aunfank nuscht waut Luxus, doa wia nich Luxus bie. De ieeschte wesset Stootje, dan haud ekj miene Office en mien Voda sien Hus. Doa haud hee eene kjliene Office. Un doa funk ekj aun, mien Praktikum to doonen. De Garage, dee wia de Wartesaal. Un de kjliene Office, doa deed ekj dan mien Praktikum. Un ekj must staunen, waut doa dän ieeschten Dach aul, woo daut romkjeem. Wiels dän ieeschten Dach, waut ekj opp wia en mien Praktikum, dan wort mien Dach gaunz jefelt bat lot zeowes. Soo, ekj feeld mie meist nich wieet, woo väl de Menschen, woo goot de Menschen äa Vetruen hauden opp eenem. Nu wia je de Tiet, daut ekj nu kunn uteewen, waut ekj dan jelieet haud. Un ekj hab proowt mien Bastet to doonen. Un dan wort ekj oba uk, wäajens dit wort ekj en, daut eena soo sea väl Oabeit fuaz vom Aunfank aun haud un wieda derch uk. Daut wia eefach eene Needichkjeit, daut en onse Jäajent een Dokta wia, waut Plautdietsch räden deed. Soo, ekj hab dan kunt sea schaufen. Ekj deed äwa däm miene ieejne Klinik buen, ooda Consultorio nanen wie daut hia. Un daut wia dan gaunz dicht aun daut Hus, wua wie ons dan uk aul ons Hus jebut hauden. Ekj haud äwa däm uk miene Schult betolt, waut ekj aun mien Voda haud. Dee haud mie äwa däm Jelt jelieet, om de School daut latste Enj derchmoaken. Un soo, wie schauften wieda un hauden daut sea drock. Ekj wia sea toop met eene Grupp Doktasch von, dan wia een poa weens en de Staut, waut met mie toop dan em Hospital schaufen deeden, wan daut toom Operieren kjeem ooda soo waut. Ekj wia een Famieljedokta, un met dee, waut ekj dan toop schaufen deed, wieren Spezialisten. Un soo dan hab wie doa aun de Hospitäla, wua ekj dan miene Patienten no hanwiesen deed, wua wie dan kunnen Oabeit doonen, wua daut beneedicht wia met dee Sort Oabeit. Ekj hab uk grulich sea väl Jeburten besorcht, daut wia emma eene Freid to seenen, wan een freschet Mensch en de Welt nenkjeem. Ekj kaun mie erinnern, en een Faul, dan wieren doa twee Frues, dee hauden gaunz krakjt jlikj äa Baby. Krakjt en dänselwjen Moment. Soo, dan must ekj onbedinjt Help nämen met een aundren Dokta, wua mie de eene Fru besorjen deed, daut Baby catchen un ekj daut aundre. Oba veschiedenste Erfoarungen hab wie doa jehaut. Väle Säajnungen erfoaren. Onse Famielje wia dan äwa däm aul een bät jrata jeworden. Wie hauden äwa däm twee schmocke Mejales un een browa Jung jekjräajen. Wieren aula soo 4 Joa uteneen. Lota em Läwen dan hab wie de Somma emma Tiet jenomen, met eene Vacaciones to han, fua wie jeweenlich no Kanada un besochten onse Famielje doa, onse Bekaunde, onse Frintschoft. Un dee muaken uk aul daut Baste, om daut ons doa welkom heeten. Tweschenaun sent wie foaken met de Famielje fa Outings jefoaren, waut wie dan wudden no een Picknick ooda no de Boaj. Soo, wie han eene sea scheene Tiet jehaut met de Famielje. Nu lota sent noch mea Menschen toojekomen to onse Famielje. Wie han twee Schwiasäns jekjräajen un eene Schwiadochta. Un dan hab wie nu noch äwa däm säwen Grootkjinja. En mien Praktikum wia daut sea wichtich to erfoaren, daut de, well, daut woat je kjeenmol nich, daut eenem daut en Oolent woat. Eena sach von aules un von aulem Veschiedenste. Een Mensch, dee reajieet to eene Krankheit soo, een aundra reajieet to deeselwje Krankheit aundasch. Un dan oba uk noch soo veschieden waut oppkjemt. Doa wia uk emma mank soone Tiet, wua eena daut sach, daut daut psychologische Poat eene groote Roll spälen deed aun Krankheiten, waut doa väakjeemen. Daut de Uasoak von jewesse Krankheiten kjeem aun daut psychologische Problem nenn. Daut wia daut, wua see sikj nich foadich worden met woo de Tiet wia, ooda woo see met sikj foadich worden, een Minderwertigungsgefühl, ooda de aundre, dee wudd een Problem jehaut han met däm Finanziellen, De aundre, dee hauden Krankheiten aunjekjräajen. Un soo veschieden aus daut dan aules wia. De Menschen, dee hauden väl Bedrekjnis, dee väl, väl Beduaren, schlajcht feelen, aun däm sikj daut see mootloos wieren. Un doatoo wia daut sea foaken schwoa, een Mensch krakjt rajcht to halpen. De medizinische, wie aus medizinische Doktasch, wie kjennen väle Sachen sea fein kurieren, eenjemol met Medizin, eenjemol met Operieren. Oba dan sent doa emma dee Krankheiten mank, wua de Wissenschaft nich mea wieda weet. Un dan de rajchte Wieed to finjen, soon Mensch daut maklich to feelen, soo to sajen, even wan daut, wan nich mea de Rot soo rajcht wia. Daut wudd nich sennen maklich feelen, oba daut wudd mea sennen, de Tofrädenheit to kjrieen aun däm, aun de Loag, wua hee dan wudd bennen sennen. Soo daut es dan sea wichtich, daut wie positiv denkjen. Un daut es sea wichtich, daut wie ons doa eewen aun Dankboakjeit, wiels Gott haft emma väl Säajen fa ons, wan wie dankboa sent. Un daut es sea wichtich. Un waut emma fa Loag wie sent, wie Dietsche, wie kjennen jo aul sea leicht ons daut emma soo dreien, waut emma daut passieet, oba wie sent dankboa, daut et nich noch oaja jeworden es. Soo, daut mott wie dan dolla eewen dankboa sennen. De Tofrädenheit es sea wichtich. Un op sennen met vetalen, met ons opmoaken to soone Persoon, wua wie Vetruen opp haben, wua wie kjennen ons veleicht Rot finjen von soone Persoon, wiels ons fält emma Rot. Un dan uk daut gaunz Wichtichste, en de Bibel sieekjen, wua wie dän Rot finjen doonen.